Los cuidados que tu mascota requieren son uno de los aspectos que más deben considerarse antes de tenerlo como animal de compañía. La hora del baño suele ser una de esas responsabilidades para las que muy pocas mascotas se motivan en el momento, sobre todo en lugares o épocas con mucho frío. La mayor ventaja del champú en seco para gatos es su facilidad de uso. Es un producto muy cómodo de aplicar y para el que solo necesitas unas sencillas instrucciones. 1. Elige el lugar adecuado. 2. Cepillado previo. 3. Espolvorear el champú. 4. Cepillado final. 5. Premia a tu mascota.